Thungen thei kici napi, na suaikhi na puan hoih pente uh nong piak kei uh leh cihte pawl pen a man thungen kamsang takpi ahi mah diam maw? Hih tawh kisai zong ngaihsut huai a diakdiakin ah Lai Siangtho tawh i et ciangin ah i khialhna tampi tak zong kimu a, ahi zongin a man lo i cih hang i gam sungah hih dan tawh kisai, i minam lakah hih dan tawh kisai tampi tak om a, om lai a, mailam zong om lai kha ding ahih manin ah thu um mi Lai Siangtho Pasian kammal a sim a umte in ah nakpi tak i kidop ding gen masa nuam hi hang. Tua hi ni tengah thungen thei kici napi ci. A masa in bang phawk masa nuam hiam, bang kiphawksak nuam hiam ci. Thungen thei cih limlim om tuan lo hi. Thungen thei cih kammal i zat pen Zomite kammal lakah a hoih lo pen khat hoh ci ding hiam, i khialh pen khat ahi hi. Kammal khial pente lakah khat. Thungen thei cih i cih ziau limlim tawh theology khial, Lai Siangtho tawh kituak lo hi pah ziau hi. Tua hi in i kammal neih lakah a hoih lo pen khat hi dingin ka um hi, thungen thei. Bang hang hiam cih leh piangthak i hih nak leh i vekin thungen thei i hi a, Lai Siangtho sungah thungen theite na sam un khatvei beek kici loin thungen thei om zong ci tuan lo hi. Thu um mi i hih nak leh i vekin thungen thei i hi a, i vekin ah Pasian tate i hi hi. Lai Siangtho hong sawl pen bang hiam cih leh khat le khat thu kingetsak ding. Cinate ahi zongin Pasian thu tawh kihanthotna ahi zongin, kisapna tuamtuamte ahi zong, nek ding dawn ding, gentheih haksatna i thuaknate a cih khat le khat thu kingetsak ding hong gen bek a, thungen thei cih bang a tuamin om lo hi. Tua ahih manin a kammal limlim pen a khial a khial hi. I Zokam lakah a hoih lo pen khat in om hi ci-in ah tua kigen masa nuam hi hang. Thuciam Lui lai-in ah mi khempeuh in thu ngen thei mah ei. Ahi zongin siampi a kici om diak a, siampite tungtawnin ah Pasian tawh kiho diak uh hi. Ahi zong Thuciam Thak sungah Topa Jesu pen i siampi lian hi-in thu um mi khempeuh i vekin ah siampi vive i hi hi cih tua zong Lai Siangtho hong gen hi. Hebru a lian 4 a neu 16na bang, a neu 14na panin sung a kician peuhmah in ahi hang simsuk leng sau pianin cin a neu 16na hong sim ziau leng. Tua ahih manin ci a tungah Jesu Khazih i siampi lian hi, ama tungtawnin Pasian tawh i kizom thei hi ci. A neu 16na, tua ahih manin i kisap hunin ci maw, i kisap hun hunin, i ut hun hunin cihna hi pah hi. I ut hun hunin, zingsang hi a, sun hi, nitak hi zong, zankhim laitak hi zongin, i kisap hunin a hong huh ding hehpihna thupha mu-in hehpihna i ngah theih nadingin hehpihna tokhom ci, Pasian tokhom a gen hi. Pasian zot ding, Pasian kiang i pai theihna a gen hi. Hehpihna tokhom hangtakin zuan ni ci. Lau kul lo, ken thu ngen thei ka hia, ngen thei lo, kici bang zong a lau kul lo. Nidangin ah tua tokhomte a zuat uh teh, a kumpite tokhomte a zuat uh teh, hong kithat ding hiam aw, hong kinunghingsak ding hiam aw, cih thei lo a lau pipi a kumpite tokhom a zuat dan hi loin, tuna Jesu Khazih hangin, i siampi lian ahi Jesu hangin, Pa Pasian kiangah pai thei, ut hun a pai thei ahih manin ah, pai ni, ut hun pai ni, hangtakin pai ni, a ci ahi hi cih hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Hebru a lian 13 a neu 15nate zong i lungsim pana hong pusuak, i kam tawh i phatnate Pasian san ci-in ah zong hong gen hi. Tua hi-in thungen thei cih bang a om hi se lo. Piangthak i hih naknak a leh thungen thei hi hang. Thungen thei i cihte i thungetna hoh, a upna uh khial lo mahmah ahih manin Pasian dawng kei zawsop in ah ka um lai hi. A nihna ah, na suaikhi nong piak kei leh, ahih kei tua na hoih, na puan hoih pen, na van hoih pen khat nong piak kei leh cih pah phot pen Pasian kiang pan hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho ah tua na piak kei leh tua ci ding cih khatvei beek om lo a, a diakdiakin Thuciam Thak piakkhiatnate i et ciangin ah tua, tua, tua ci-a a kalh dang om lo in ah, na nuntakna, na pumpi a hing biakpiakna na pia in cih bek om a, a dang bangmah hong kalh om lo hi. Tua hi-in Thuciam Thak piakkhiatna pen ei ngiat Topa ding kipiak khit ciangin ah, Topa hong piaksa thuphate lakah i piak zawh zahzah, i phal zahzah cingtaka i piak ding hi bek a, na tua, na tua cih banga midang khat in hong sehsak theih a om lo hi cih tua zong thu nihna kiphawksak nuam hi hang. Tua hi-in hih banga na thuai kei, na piak kei leh, na keel na gawh kei a leh, na vok na gawh kei a leh, na bawngpi na gawh kei a leh, thunget na lak kei a leh, na inn na siansuah kei a leh cihte pawl pen dawimangpa kiang pan hong khemna hong pai hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A thumna ah tua banga dawimangpa kiang pana khemna hong paite bang tawh hong kilehbulh mahmah hiam cih dina i gen Rom a lian 12 a neu 1 le 2-na ah, a hingtang na pumpi a hingtang biakpiakna, Topa adinga a nungta, a veka a kipia nuntakna, tua na nei in a si biakpiakna hi lo ci maw. Tua hi inah nidang inah gan kigo in gan site tawh kipai biakpiakna kipia mawhnate kisawp siang. Tun Jesu Khazih hong sih khit nungsang vok la gawh kul kei, keel la gawh kul kei, bawng la gawh kul kei, bangmah dang gawh kul peuhmah lo. Inn sian cih bang kul peuhmah lo. A piangthak i hih nak leh i sung a siang hi pah hi. Mun le mualte ahih leh bel, dawimangpa tungah Pasian inah huih laka thuneihna a piak laisiah, a ut hun un zong pai thei lel un cin ahi zong inah, ei thu um mite i hih nak leh Kha Siangtho in hong siansuahsa i hi a, Jesu Khazih a sisan hong buakkhiatsa, i mawhna khempeuh hong sawpsiang khinsa ahih manin gansi, tuusi, keelsi, sidang kisam nawn lo. Tua ci banga siansak kul nawn lo. Tua banga a kulsaksak hong cici laite pen upna hong pialsakte hi a, dawimangpa i mizatte ahi hi cih tua kiphawksak nuam hang. A lina le a tawpna ah tua banga kamsang ci hi tengah, tuate pawl pen a man thungen kamsang takpi ahi mah diam ci. A man thungen kamsang takpi ahi loh lam kilang mahmah hi, zuau hi, dawimangpa mizat deuh hi zaw hi. In cimai leng kiphatna lo inah, tua dante pawl pen zuau thei kamsangte lak nangawnah zong a le lo pawl, a tei lo pawl, a pilvang lo pawl hi zaw inah ka um lai hi. Zuau thei kamsangte lakah a pai ziau, a thuhilh ziau, a sep ziau, a pilvang mahmah, a le mahmah om a, hong khem lam nangawn uh a kithei pak lo om hi. Ahi bang, ahi zongin hih bangte pawl bel, bangci dih hiam aw, Kawlte pau a sen mahmah zong niam lo ngiat. Ahi zong bangzah tan sen niam ta leh, a pilvang lo pawl hi phial ta leh uh, upna thu ah mi lausak uh, mi lunghimawhsak uh, na tua cih kei leh na inn sungah gimna hong tung cih piana dan khawnga mi khawng lausak uh, ahih kei leh na tua pia lecin tua ngah ding cih dan mi khawng kamciam pia mawkmawk thei uh ahih manunah tua hangin a Lai Siangtho a thei lo, Pasian thu a thei lo mi tampi tak khem zo hi cih tua zong Lai Siangtho hong gen mah hi. Tua hi inah a diakdiak numei tampi tak khem zo hi cih Timote sung hong gen hi. Tuate kidop siam a, Lai Siangtho hong gen bang i nuntak theih ding Pasian deihna hi ci-in ah tua tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.